Parhyangan Ratu sané Dwagung. Ratu, Ratu, Ratu Betara Agung, aduh, aduh. Urip tiang. Tulungin urip tiang sareng sami ring Puri Tabanan, Ratu. Aduh. Jeg dadi kéné matupuk-tupuk para dukita sané kumorin gelah, Paman. Kadi nyepek toyané. Tuara pegat-pegat sedih kiking tiang. Apa minab tuna bakti lan yasa kerta tiang, Ratu Betara. Matamiang Cokor I Déwa, Ratu. Sampun kadi asapuniki. Ngiring, ngiring malinggih, Ratu Agung. Ya, Cokor I Ratu malinggih, Ratu Agung. Wau pisan puput palebon Ida Cokorda. Ida, I Gusti Ngurah Rai Perang sané lina ring puputan Badung. Sané mangkin Puri Singasana Tabanané puun kageseng olih geniné murub. Misik jak lét sangkan daya corah I Walanda. Sampun janten pisan, Ratu Agung. Duaning suryak-suryakipun I Walanda énggal ngantenang kelaran wadua jagat Tabanan, Ratu Agung. Yén kéné té unduké, jeg sepalan suba gelah mlaba geni, Paman. Apang sepalanin ia telah sentanan puriné, apang suud ia I Walanda nguseg asik kauripané dini Tabanan. Yén saja téntoné saratang tekén I Walanda. Apa? Nah, jani kal dagingin. Jani gelah lakar mlaba geni, Paman. Gelah lakar mlaba geni, Paman. Sampun, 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 sampun. Sampun sué, Cokor I Ratu, sampun. Ngiring menang, ngiring malinggih malih, Ratu Agung. Mriki, mriki. Becik-becikan, Cokor I Ratu mapikayun. Wantah Ratu mangkin sentanan Puri Singasanané sané kantun nyeneng. Swadarman Cokor I Ratu mangda prasida mélanin krama lan jagaté masorang watek meseh lan durjanané sami, Dwagung. Sané mangkin ngiring nunas raya ring panjak-panjak I Ratuné ring pradésa Wongan. Duaning irika waduané sané andel-andel, sané prasida ngiringang Cokor I Ratu makakepung ngasorang ipun I Walanda, Ratu Agung. Beneh pesan raos Paman. Ané jani eda buin misi nyapas kéto, Paman. Cutet, iring jani gelah kemu ka pradésa Wongayun. Dumadak suécan parama kawin. Puas tulanus pamargin gelahé, Paman. Inggih, ngraris pamargin. Iya. Ngiring, ngiring. Dija umahé Pan Kandan, Paman? Menawi ring margi alit puniki, Ratu. Yang Munyi apa, Paman? Kadi suaranipun I Kedis Pecica, Ratu. Kadi jeg malénan geliap langité. Kanten gulem remrem langité jani. Nak ada sepa apa ya lakar méménan. Ratu Panembahan Sami. Dumugi sami Ratu. Mangda ngiring. Sugra Ratu. Ah, nah, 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 nah. Lanturang pamargi. Yén to lincah pada mabiayuhan mai ka pondok bibih Ratu Betara. Yén sing pelih panarka, ento sing ja I Pan Bina. Lantas ané durin. Anak istri punika asa-asa Ida Sagung Ayu. Mémé Ratu, dadi nembé Ida malih lunga ka pondok. Nah, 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 ané jani i déwék bakal mendep Ida duaning istri. Om Swastiastu, Om Swastiastu. Singgih Ratu Déwagung, ngiring Ratu Déwagung, inggih dumun Ratu Déwagung. Urusan Ratu Déwagung. Pasang tabé kaulan I Ratu ngaturang sembah. Pidaging dawegan titiang Ratu Déwagung. Sinampura pisan mungguing genah pondok titiang puniki dadi kaon. Napi malih panyanggrahan titiang kadi asapuniki taler nista pisan. Sinampurayang déwék titiang di kakonan puniki, Ratu Déwagung. Nah, Anakanda. Ada coba pamasaran raga cerita kéto. Gelah patut pisan iwang. Sawiréh makelod sing taén tengokin bapa. Dikénkéné jani, benehné gelah ngaba nyang alat ni gagapan bang bapa. Kéwala pamuputnyané jani, gelah teka tuah ngaba pakéweh dogén. Sampun kénten, Ratu Déwagung. Matangi, matangi, Bapa. Ngiring malinggih, Ratu Déwagung. Malinggih, Ratu Déwagung. Héh, dong-dong kéngkéné Pan Bina. Dadi matiosan tata wedanan Ida Déwagung Istri. Tan péndah sakadi sekar kemudané sané kasadan toya. Dong apa makada kakéné, Pan Bina? Ratu Déwagung, sampunang, sampunang I Ratu matetangisan kadi asapunika. Sapunapi mungguing pikomet I Ratuné? Lédang, lédang dakayang ring paukudan titiang, Ratu Déwagung. Lacur gelah, Bapa. Lacur pesan urip gelah. Ida I Aji sampun lampus. Ida I Raka lina ring puputan Badung. Ané mangkin puri Singasana, purin gelah, karejeg lan kageseng olih ipun I Walanda, Bapa. Jeg ada suba gelah bareng mati, Bapa. Déwagung, sampun kénten, Ratu Déwagung. Ngiring linggih malih, Ratu. Ratu Déwagung. Rarianang tangis duéné. Becik-becikan I Ratu makapikayunan. Ratu Déwagung, sané mangkin jengahang kayuné. Duaning I Ratu sampun sué iring titiang mapaurukan. Aji papanahan, aji pakerisan lan tandang payudan. Rah I Ratuné membah rah ksatria mahotama, sané wirang lan prawira pacang prasida ngasorang ipun para durjana. Yéning nénten Palungguh I Ratu, sapasira malih sané prasida ngemit panjak-panjaké sami? Las Ratu nyingakin panjaké sami nandang sengsara, kajajah, kajarah lan kaparikosa. Aduh, Bapa. Beneh pesan atur Bapané. Jani, suba sepatutné gelah sané nglanturang yasa kertin Beli Agung. Ngélanin gumi, ngemit karahayuan panjaké. Pemuda gelah ngeling keling kelapu-lapu, ritatkala panjaké nandang kasangsaran. Nah, ané jani gelah patut eda mayuda, Bapa. Aduh, aduh, becik pisan punika, Ratu Déwagung, beneh ento Pan Bina. Sané mangkin ngiring iraga mataki-taki. titiang bakal nauhin panjaké sareng. Sinambi nyantos déwasa ayuné Ratu. Ngiring, ngiring tegepin sami wadwani Ratu. Ratu Déwagung, sané mangkin ngiring masandekan dumun ring pondok titiang Ratu Déwagung. Durusang Ratu Déwagung. Joy beli uling tuni glon-glonin sing tinggal-tinggal aja tangan munyi. Orang lagi nyarak. Beli, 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 main malu kayak umat tersebut. Oke, nyarak. Dijo yo néné. Wéh, wéh, beli. Dijo. Wéh, apa kalau orang tuh? Cemengan dong, kopi malu kayak angkuran. Ini cek, yuk aja aku semengan. Wéh, Li, payu keli banget magegebug ka Tabanan, ha? Aduh, buung sareng bareng, Li. Ngoyong apa jumah? Wéh, lo, apa kalau orang tuh? Cek, nak sujatin, né. Beli nak suba cumpu tekén semetoné dini. Di Tegayang, di Wongaya, di Tengkudak, lan di Penahan ngomong-ngomong, sing tambah. Penatahan. Nah, kal sadia ngiringan pamargin Ida Sagung Ayu, ah. Kal magegebug. Mimih, saja kéto, Beli. Wéh, nak ujang beli bareng nyemakin gaé mangocol kéto. Tengil nawang jumah, nak ujang beli kemu ngejotang bangké sing landon ke beli. Aduh, cak. Udah, ring, Gung. Manas pasang. Apa kalau orang tuh? Alah céngcéng kebés bunyinya ini mau petong. Dong tolih naké Ida Dwagung Istri, Ida Sagung Ayu, ah, oh. Yusan Idané kantun anom pisan. Ida purun pacang maperang. Dong sing san nyai ngelah lek nyang bedik. Aduh, ngok. Sajan, kéné buat luar lebihan drama. Loh. Kadi rasa kalah kaprawiran beli tekéning Ida lo. Tolih nah Ida Dwagung Istri. Aduh. Kalah, kalah kaprawiran beli. Ané jani suba kalah melah. Beli kal nyinahang baktin beliné tekéning jagaté lan tanah plekadan di dini. Apa sing tawang? Bapa. Ini to. Mimih. Ida Dwagung Istri. Dosa beliné Ratu. Kanggeang benar to. Ampurayang galah. Mémé bareng ngrasayang sakit ulian paindan. Kéwala titiang masadia pacang mautsaha ngesorang ipun parwalani. Ada ja mémé sumanangsaya. Tunas sugra titiang Ratu Dwagung. Ampurayang niki panjak Iratuné wantah magegonjakan kémanten. Ten purun pacang piwal. Sinampurayang panjaké puniki Ratu Dwagung. Sampun ngidep antuk titiang mangkin. Nénten malih madua parem manah titiangé Ratu. Sampun tunggil manah titiang pacang ngiringang Ratu Dwagung mayuda. Nah, panjak-panjak gelah jak makejang. Sadurung gelah bénjang pacang mamargi ka kalang payudan, ngiring ja gelah ngaturang sembah bakti ring Ida Panembahan Sakti Penataran Bali sané mapawayangan iriki ring Pura Luhur Batu Agung. Dumugi lanus jaya wijaya ring payudan. Ngiring Ratu Dwagung. puniki wantah keris pusaka panjenengan ring Pura Luhur Batu Kawi. Puniki mawasta Rezki Tinjak Lesung. Lan puniki Rezki Ketepong Belus. Dumugi suécan Ida Betarané sida manurus. Om Siddhirastu Tathastu Swaha. Uduh, panjak-panjak gelah ajak makejang. Lanang istri agung alit. Sampunang malih madua parek. Duaning pusakan Ida Betara Luhur Batu Kawi sampun manyarengin. Uduh, para palekan wong ayu ajak makejang. Ngiring matangi. Jaya Kamanah! Sikiang kayuné, sikiang bayu pramana, lan tungkilang pamarginé. Sang sané magahang darma, jagi ngamolihang kawijayan. Jaya, jaya, wijaya Puri Singasana. Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Bali Dwipa Jaya! Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Duh, para pamekas wong ayu makejang. Bebrasang bayuné. Gumi tuah kilang pinaka saksi Uda Agungé. Pacang makatepuk ngasorang iwelana. Jaya Tabanan! Otot jelé, sawiréh iraga maperang, perangin mamacorah lan kadurjanan ipun I Walanda. Sané sampun ngusak-asik gumi kawitan iraga ajak makejang. Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Betul. Mara I Lén lengeh, bani cai nantangin waké, sing dadi ajak pitungan. Jani, you and cai bakal mati. Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Jaya Tabanan! Ada penis dadi makejang, meriang, lan mati. Sihir apa minab ané? Kecil enak tatonan. Ah, Bang. Héh! Cai Walanda! Cangkat cumangkat cai bani nyejek tanah pelekad mati. Gumi Bali dadi lekah, ulian ngulurin kasukan keneh cainé, nyacah pancaké tanpa pangrasa. Lan mamati-mati wong tanpa dosa, ulian ngulurin kasukan keneh cainé. Nah, ané jani tanah, tanah sakit pikitan. jelé doang. Sing ngidang cai bakal ngalah doang. Suba ketara penudan kesaktian cainé. Suba sengkala cai anudan. Paman. Menawi wénten keluarga ané ngaturin penudan kesaktian panjenengan Paduka Uning Déwa Agung. Pantenan titiang pusaka Tulung Ampet Puriné sampun kajarah olih ipun Déwa Ratu Déwa Agung. Wantah pusaka punika sané ngawinang bedil lan meriam Ulandané prasida malih mawisésa, Ratu Déwa Agung. Lah, yén kéto unduké Pan Bila, iring Ratu Déwa Agung nyingkir dumun, manggiang titiang sané nambakin dadi tameng nglawan ipun wadwan Ulandané. Gelah sing pikir, Bapa. Gelah anu tukang payudané. Suba liu wadwan Ulandané ané mati. Buin nak kija pendogan iraga bakal jaya ring ranandana. Sampunang kénten, Ratu Déwa Agung. Sané mangkin, gelisang Ratu mlayu. Pan Bila. Éh, cai Ulanda. Kai Pan Gandang. Sebayan wong ayané, kualé jerih bakal magotin cai. Yadiastun-té kai mati, ento sing ja kenapa. Bandingang kai idup, ngayab ngedapa mamajak tekén cai. Jayeng Tawana! Swadarmané maurip, tuah tetep maga mikukuhang darma kauripané. Yadiastun sami balikan wong ayané telas padem ring tuak-tuak, titiang punika durung kabaos kasor. Duaning rasa jengah lan wirang pacang mélanin gumi kawitan nénten naenin padem. Duaning kautaman urip setata ngemit lan ngamargiang darma. Boya ja nyajah lan linyep ring tata titi jarmaning kauripan. Satua-tua, tresna bakti sagung ayuwa.